Meunyoe peukeurjaan linto cukup that hayeue, tiek dewan hai Teungku di PLK. Oh, ma. Hai, meunyoe péng golak peugah wah wahé, Teungku, bunoe keuleunggu bang dalam kamar. Oh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Ya, ya, ya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, Rasul janjongan geutanyoe nyang beuna. Beutôi, beutôi, beutôi. Meutroh seumangat rahmat bak Tuhan. Ya, ya. Ka troh meudatang keunoe meuteuka. Beutôi, beutôi. Jak intat dara barô keunoe bak rumoh mak tuan. Dara barô nyang cukup brat meukeutang ka troh kamoe ba. Cukup brat meukeutang. Kamoe jak keunoe hai tuan bisan. Ya, ya. Ramé hana ban wahé syedara. Na cit Pak Geuchik, na cit Teungku Imum, na cit Tuha Lapan, beutôi, na cit Kak Mariam, nyoe na cit Kak Laila. Ya. Oh, keunoe ka hireuen wahai Teungku Ambon. Pakon? Pakon mata kampung ni udang di luwa. Oh, man. Dah na maksud bukan masalah aci neupeugah wahé syedara. Ya, ya. Nak beutôi kamoe dalam roh cerah. Neukalon Kak Fatimah. Udah, hei bang muka. Waalaikumsalam warahmatullah, deungon grak lidah meujaweueb saleuem. Ya, ya. Alhamdulillah, pujoe hadarat. Seulawat takheun keu Nabi Muhammad Rasul Anbiya. Beutôi. Lheueh nyan lom keu al ngon sahabat, dudoe tapeumeuhat keu bandum ulama. Beutôi, beutôi. Nyan gata jak keunoe memang ramé han takri, ka lheueh kamoe eu hi memang luar biasa. Beutôi. Nyan i dara barô pih meukeutam lagak meukupra tari. Beutôi. Nyan meunyoe brat kamoe peurati, aneuk-aneuk muda peugah rab jatuh cinta. Oh, bèk, bèk, bèk. Macam-macam. Nyan, nyoe kon lé peugah-peugah meunyoe Teungku Muhammad cukup that hebat wahé syedara. Maka 'oh troh keunoe dara barô siat meupagab kareuna nyoe na adat tapeutheun budaya. Oh, jeuet, jeuet nyoe. Nyang kareuna geupeugah linto bak adat bèk takoh reubong, bak huköm bèk takoh puri. Meunyoe bak adat hana jitakong-kong, meunyoe bak huköm hana jitakeh-keh. Beutôi, Teungku. Nyan Teungku meugah di Langsa mangat teurasi nyoe Nagasari di Aceh Jeumpa. Beutôi. Meunyoe kamoe uroe nyoe ramé han sakri. Kareuna linto geuh that hati Teungku luar biasa. Beutôi. Na troh keunoe peureté abi-abi, na cit hai aki nyang umi-umi troh teuka, nyang leubeh hebat lom. Na cit jih pat wakil bupati, wah. Gobnyan geuhadiri keunoe troh teuka. Oke. Padahai na undangan u luwa neugri. Cuma kareuna bak Bung Muhammad hai aki geuhadiri ju deungon beusigra. Nyan, teuma keu masalah peue laén han peue tapeugah wahé rakan, nyoe pat peureté aneuk-aneuk muda tampan cit luar biasa. Beutôi. Kadang na dara barô nyang neujak peureté rombongan, na neuba aneuk inong nyang dari Rupawan, bah, dan dari Langsa. Oh, hai, kareuna meunyoe tajak keudeh u Bayeun le ticém ujeuen 'oh malam teuka. Kareuna nyoe pat aneuk muda rab binéh lôn nyang teusenyum-senyum, gobnyan beuteumeung gohlom na. Nyang keunan hai tuan bisan, nyoe na lom peurtanyaan bak kamoe nyang muda. Dara barô woe keunoe bak mak tuan memang na neuba hidang seuala kadar. Beutôi. Nyan Teungku memang nyang ata neuba keunoe keu bahan peunuwoe cukup le hai adoe luar biasa. Nibak uroe nyoe hana meuharab keu bahan peunuwoe. Nyang penting dara barô uroe nyoe na neuba. Na, Pak. Nyang bukan hireuen kamoe penasaran, pakon neuhadang kamoe semua. Nyang cukup that gawat hai tuan bisan, pakon na hidang wahai that dara ba. Hai, binéh Krueng Bayeun le bak beurumbang boh jih that masam watèe teurasa. Beutôi. Memang gata siat meuhadang, tapi hai rakan, binéh hidang aju keudeh muba wahai syedara. Ya. Bèk watèe kamoe cok hidang neujak peugah awak alu pun. Ha, alu nibong ureueng geurda, Teungku. Ha, sayang gata dalam uroe trang. Bèk hék neuhidang nyang bibir raya. Oh, jeuet, beuna. Hai, nyang leubeh gura lom wahé rakan. Gata meuhadang siat di luwa. Ya. Tapi pakon na seubahagian rombongan, na nyang ka raba pingan bak meuyue tenda. Ya, orang nyan ni bukan kamu. Oh, kon hai tuan bisan. Rupanya awak ba pingan keudeh likot wahé syedara. Memang geupeugah meunyoe tajak keudeh u Banda jiôh cukup that, meunyoe Aceh Barat wahé sahabat cit jiôh leupah na. Beutôi. Nyan ureueng Langsa jak keunoe pakon meukarat-karat. Bukan deuk that ai lé sahabat. Kan deuk rindu sama Teungku. Oh. Hai, meunyoe tajak keunoe wahé rakan lôn, cit u Alu Nibong wahé syedara. Beutôi. Neupeugah dara barô cukup that anggun memang bak mancung lagèe artis Korea. Beutôi. Tapi ka lheueh meukalon kamoe hi cukup that mamèh seunyum, tapi nyan geumagun jih wahé syedara. Hai, karena upat takalon bungong warna-warni, tapi kon asli, wahai syedara. Betul. Bèk lagèe aneuk dara jinoe takalon mamèh cukôp that ngon dari, nyang jeuet ditagunyomi di uroe saja. Oh. Ah, nyan hai tuan bisan, bideueng malakan peue jeuet di nyak dara. Aneuk peuneng kon ku tahu bak meudang, aneuk binéh dang tahu bak bangkang. Ya. Sekarang ni teungku kana engkat pertanyaan. Coba bidang masakan kana pesta. Tuan, tuan. Ya, bèk jeuet tumbong, mangat tapajoh boh mamplam putih. Ya, ya. Dengan pik cukup merasa. Dan apa baru kamu bak kan sudah tadi dengan cantik. Nyoe masalah bèk pik. Hana geukira dara barô kan? Beutôi, ya. Manoe-manoe aku dalam parék, aneuk iték dalam paya. Ya, ya. Dara barô kamoe bak, kita ni, Dek. Jadi, tanya balik, terima kasih. Betul, lôn tanya balik. Masalah kerja. Ya, ya, ya. Licong bak oh nampung keumoto. Licong bak pajoh nampung seungga. Kamoe di sinoe hireuen. Teungku linto nyoe puta kerja. Peue na usaha geumita beulanja? Hai nan, peue na nyang laén? Kamoe mita. Peue na usaha mita beulanja? Bèk sampai ureueng gampông gob peugah. Iban. Keu laôt mamèh kuah, keu lipah mamèh asoe. Linto teuk watèe lé meunikah, meunyoe peugah kadang-kadang ngon droe. Oh, kon, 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 kon. Kadang. Hai, meunyoe tajak peureulak beutrok alubu, ludoe talalu keudeh peudawa. Ya. Meunyoe peukeurjaan linto cukôp that hayeue, Cik Dewan hai Teungku di pihak dekat. Oh, ma. Hai, meunyoe péng keu lak peugah wah wahé, Teungku, bunoe keuleumbu, bang, dalam kama. Oh. Sampai ku meuneuk geupeugah Teungku, meunyoe tajak u Bayeun meulinteng tutu moto dum au leupah that tura. Betul. Aleuh meunikah ngon adék dinda wahé Teungku, jak bulan madu di mana tu? Hai nanggroe Aceh Seuramoe Meukah jithèe that meugah nyoe kong agama. Betul. Nyoe bak dara barô nyang ceudah na pulom teuleah bideueng agama. Hai dara barô nyang ceudah, peue na jak beuet bak dayah, wahé syedara? Ada, ada barô kan? Ada. Hai peue na jak beuet seumeubeuet bak dayah, kadang jak kuliah ka S2. S3 kan? S3. Karena linto barô nyoe hayeue sileumpa. Nyan pat dayah dak tagak nyan, wahé syedara? Oh. Hai, nyoe lôn, nyoe ka lheueh peugah-peugah. Kitab Mahli ngon Dupah habéh jeuet meunan tu. Oke. Ayo, tak. Ah, maka meutanyong bak dara barô nyang ceudah, bèk sampai meuramah phom soal agama tu. Karena meunyoe soal agama dong ka habéh pak, teuntèe sakinah mawaddah warahmah lam rumoh tangga. Lé peugah bak dara barô masalah agama dan pendidikan, ini pertanyaan yang terakhir. Hai, bila hendak pergi ke Medan, singgah sebentar di Kota Langsa. Bila ini tak ada jawaban, silahkan pulang, nak woe Langsa dia. Ya, ya. Sayang lôn kalian tiong, ateueh bak rambong sabe lam sura. Teungku seumapa sang kamoe jong. Ya, ya. Ini bohong dalam bangka. Ya, ya. Kenapa ni sejak itik? Ini kan niat sejak tiong. Dengan niat kampung keubah agama. Betul, betul. Dara barô nyang ulôn bangunkan ulôn sanjong. Cit ureueng muphom ileumèe agama. Na geujak beuet karab tipu tu na, kan? Betul, ya. Ini bak pun kita malanga. Kan lôn jak peugah kah bambong. Kan dara barô bakong keunoe kamoe ba. Aceh Tamiang na manyak pet. Jalan wét-wét muta-muta. Lôn deungoe pertanyaan cukup sakét-sakét. Kan dara barô cit keunoe kamoe ba. Dara barô nyoe kan tiroe bandét. Cit awak meuratéb bak di kamoe na. Betul, betul. Meunyoe deungon seumayang, dari kuah sampoe ambrek, cukup tek-tek macam mana, bro? Bereh, bereh, bereh. Hai, tapi kamoe han patéh wahé rakan. Ci neubi bukti hai taulan, bismillah dibaca. Ateueh bak u teupèe meulumpat. Ateueh bak langkat ulôn meudoda. Han mungken lôn yue kheun wahé sahabat. Karena nyan aurat bagi wanita. Alhamdulillah. Kuala Idi jithèe that meugah, Kuala Meukah indah lam inang. Ya, ya. Han mungken lôn yue kheun wahé sahabat, ci neuyue kheun bak linto nyang gagah. Bismillah, beraya. Kapal. Hai, meunyoe tajak keudeh u Idi, taulan uli troh Kuala. Ya. Meunyoe linto kamoe ka neukalon mamèh Zakri, sidroe kali wahé syedara. Teuma nyang neuyue kheun bukti ci kheun ka bang Ica. Bismillahirrahmanirrahim. Ka, ka, kamoe patéh. Memang cukup ka patéh, na pernah meuntaweh, bang. Tadi kan dara barô kamoe hana payah lé nak tanyong masalah Islam. Ya. Tadi puji ureueng nyan makan coba. Dan buka ke, jadi kau pertanyaan, mandum masalah nyan habéh kepada. Bak sikleueng-kleueng timoh lam paya. Meunyoe dara barô kamoe ba hana jadi dong linto barô. Ka geujeuet sangat raya reueng lam kama. Ya, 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 ya. Bah, inoe langsung kamoe. Kalau makan buah durian, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau kami masih dihadang, balik haluan pulang Kota Langsa, ya. Bukan tak sayang, tak kalian perleng ateueh u gadeng leupah tak subra. Betul. Ilong ngon linto empat bak mak lembeng mantong gieng-gieng. Pakon ureueng Langsa poleng kahu deungon mata. Laju dah Teungku, alhamdulillah segala jawaban lengkap ka neubi wahé syedara. Nyoe pintoe hana lé palang dara barô nyang meurupawan kamoe persilakan dalam istana. Sallallahu.